Ie, wir. Mari Lovgreen sy'n ymuno gyda fi fan hyn ar yr pwlpid pwyntiau. Reit, Mari, mae'r pwysau yn huge. O, paid, dwi'n teimlo sal. Cyn gyflwynydd yn dod nôl, 1.5. Wyt ti'n mynd i allu curo'r Curiad ar cwestiwn mawr? Wel, o'n i reit hyderus cyn cael ymarfer. Ie. Mae o'n anodd. Mae fe'n anodd iawn. Yndi, a dwi ddim yn teimlo ddigon siarp i wneud hyn heddiw, mae'n ddisil. Wel, ti'n mynd i orfod yn anffodus. Y sgôr i giro yw 3,460. Gen pwy? Gath i osod gan Ianto o nos Sadwrn bach. Ysgol Plas Mawr y De, ti'n wel? Safoni. Reit, ti'n barod amdani nawr? Mae'r microffon pink yna fel look dda i fi. Wel, y gys rhaid i wneud i ddechrau yw bwrw'r botwm coch na, a awe! Dyr ymlaen, Mari, nawr. O, na! 3,460, ffocysta ar y rhif na. Cofio di nawr, os ti'n cael un yn anghywir, ti'n mynd i golli pwyntiau fi. Dechreuad reit grif i Miss Lovgreen fan hyn, sy'n ni'n gweud. A dwi'n iawn i gweud bod ni wedi curo pob un o'r Curiadau hyd yn hyn. Os nad ydych chi wedi gweld curo'r Curiad o'r blaen, mae fe'n rhwydd iawn. Mae gyd ydych chi'n neud, i Mari wneud, yw bwrw'r botymau ar y Curiad fel mae'r lliwiau yn croesi'r sgrin. Hanner amser nawr, Mari, fel ti'n teimlo? O, mae hyn yn hynlle. Dim joc. Cofiwch os licech chi fy ati i chwarae curo'r Curiad, ewch draw i'n gwefan ni 15.co.uk achos mae modd chwarae'r gêm draw. O, mae'n colli'r rheolaeth nawr. Dim lot amser nôl ysdi nawr, Mari. O le bod ti ddim yn ymunos, a lot o bobl wedi bod yn ymunos, cofia. Oes? O, dwi'n ofio cael i'w sy'n ffem. Gwyrdd, coch, glas, gwyrdd, coch. Y ti, ti'n wel, gwrando ar y Curiad, ti'n bron yna? O, da. Da iawn, Mari. Helo? Helo? Dwi'n siomi gen ti fyna, yn dwyt? Do, dwi mor boedd. Oedd hwnna'n afiach. Wel, o ti'n edrych yn ei gyffyrddus na? O'n i. Mae'r galon yn mynd, mae'r chwys yn diferu. Dim joc, beth sy'n bod efo fi? Dwi'n mor gystadleuol ar y sleid, dwi'n meddwl. Wel, 800 ges di, sydd yn oce, ond doedd ddim cweit cystel a 3,460 Ianto nos Sadwrn bach. Wel, sgynna fo'n byd gwell i wneud efo'i fywyd, mae'n siŵr. Treni mawr. Treni mawr, diolch yn fawr iawn i ti am drio. Mari Lovgreen, cofiwch!